Hello, mi guay mi na ta, asei Chuingaichun Celebration zauc na bammei guay ta, reymei khou chang thuan riu e kumna, asei ni kai tuang gay kanmei guest akai tuang na bam e, tei thu kai tuang gospel singer, Miss Angela Dangmei, kalun kale kai ni mei ni kumna, kai Chuingaichun tuang office kumna gang tangmei ganv khou hei ni, flower pot awaimei khat ni kumna, kumna guang e pi ni padik taina than ku e kumna, kalun kale ni gay e kum kina, katuang gospel tuang lu hei, akumhmei ganv khou na san thau khou tuang chum kina, kakhwan king gay kummei khwan, mi guay na sei, sa chang khou. Ngai ti kumna pi gay ni, kumna asei kai viewers nunc guay ni, pi tuang kalun howmei ganv ken, pi tuang ni san ta, rammei cho, kummei kina, na zan tui kau zan mi thei ni ke bam khwan ni kumna, viewers nunc guay khang pi tuang zan, kum kina rammei cho, ma pa tuang zan ni, kum kina, rammei kum ku tu san ni, viewers nunc kum share sa. Reymei khou, Chuingaichun Television kazauc na bammei viewers guay na khou ni, chakhwang swmei, khatni, Chuingaichun kai tei ni, kanganv makna daina thuan ku e, samei thu, ramh khang riu makmei ai kummei ta interview khang, ningtow pou tow loumei khang ta daina thuan ku e, twna kaluai dana salou ni pi tuang. Kumna, ai thu, meic rammei kumna, rat sasui sagay thay mak e. Sagay, sagaymei ganv khou sasuiloumei sagatmei azuh ni nai kum huay the. Zauclou kingloumei guay rui suanmei ramh thay makmei the twmei lungning swn khou ninglouna, kuaklou pu o twna kumna salou ni pi tuang e. Kumna, ata thay makmei guay khang azanc rui Angela Dangmei. Ai Lungzangmei the, taw thu Lungrengmei pui, Ruangmei kaipui swna bam the. Kumna ata puanloumei ama apa zanc thu, apa zanc rui Maguipou Dangmei, ama zanc rui Maku Changlu, Kamei lu, Langzanmei lu the. Kumna akai tampui tampu hei gaanv chaku e. Tumei gaanv panguh, gamei gaanv padeih, tumei khou ai alaumei the. Gamei abang khou gamei na khat nai. Kumna intro ni gayna share swlou kan de, kumna gospel tuang lu hei tina kummei ganv khou na ni san thau tuang cho sam tei viewers nunc guay kum share swlou bo. 2016 khou tei how the. 2016. How tu pi hei twna ai bam di ha? Aw, twna di. Okay. Kumna taw, ataw bo san gangmei khou hei ni gospel lu azuh duai tu kum san gang tei album swna ni swmei ganv khou. Kaguay na ni. Ningtow makmei ken nai the. Tei kum mei tuang lungning khou kakhatloumei tei ni, 50 mei. 50. Cheng bam the. Ngai ning kei hak ni kumna hymnal sam, mei na lapatmei lu ni na mei tei thu baihmei ta cover mei ken. Compose kei thu di the tu. Okay. Compose azuh thu sw the pi na na. Ai compose hei ni chui, cheng, chui, lu thu sw. Time khou kathumh e khang thu, kaganv hei ni. Karan cheng ruimei ganv khou ta kian, how ta kian ni gay the hei, kaganv kathumh hei akhang. Kum lu kasiam ra e. Kumna khang ru kha bu khang bro gay ka lu hing na mei, zip ta khou kian ni, ri ta. Aw, neih khat pathu tu ni, zip mana mei khang, emotional sw thangc na kum sa khou sw, lu tuang ni, hi na kumna, mei khang kum swmei nai ta tu ni. Hi ra the, zip khou nai ke nai the. Lu ni padik thu hi gang the ni, kumna, kumna kina, mi tuang karum khou, mi tuang lu nunc rak khou tei ni, pi rui na zip mapui khou hi rui kina ni, kai mi tuang lu release sw gangmei, pi na swana release sw gangmei gang tei ni, as, hei ka tu ai zip mana, atuang hana raumei tham ta ni, hard work ta ai tei, as, pura ti sw tei thamei lungning ka nai kamei nai rau bo, kummei lu tu sam tei ken sa khang. Ai hei ni, alung rui kahawna hymei lu ken sin the tiki thu. Chabuan swna sak tau ni chabuan de ki tu ni, tuna swna bam khou hyloumei chabuan guay le samei lu tei ni. Hei lu ta thu, tune thu, Kukimei nunc tuang ni, kela pa tuang ke, lyrics tu ai na. Hei tei hymei ganv khou, thay mak ge mei khang la tow hakna sa khou ni, mei mik dui kei keina tu hylou e mei lu ta. Baihmei khou ni kum ai lu hy ta tu, mei mik dui le kazauhna tu hy ti de. Mei rammei khang tu, kinggay hak ramh makna phau na pat bammei lu ke ma e tiki thu, akhang swna thu ai la towna amik dui kei, kei keina hyloumei lu sinna thu. Guay the gay thu tu ni. Kumna taw pi na sa kumna chabuan guay zam samei tei ni, mi tuang lu tei kai viewers nunc guay khang kumna katina share swlou o ni, sentence, stanza, kanei khou na si ni, viewers nunc guay khang. Oh, mei lu kahaw khang kahaw so. Chabuan guay le, amanna lung khou. Hei lang na, sw sa. Padi sentimental sw ti sw hak e, pi kumna, taw pi ruina, lau na bam khou ruina ken lu hei, gospel tuang lu hei ngui hakna ken gang e sa ni, hei tei, api na inspire swloumei mansei ni, api ta inspire swloumei mansei ka, kummei ka nai. Inspire sa tu thu ni, inspire sin ni the khang thu, sa ni the, sa siangmei khou thu aniu Zingkhwan team ta salou ni the, ai thu ni, Zingkhwan team ruina, ai, kum sang chu lu ta kahaw hakna ai swan ne, ram ne ta bam mak sin thu kaniw ruina, ata thay howlouna ni, kaniw team khou kazauh khou na tii kazauhlouna, tii swan kaniw team khou tii kazauhlou khou ruina thu ai mathangc mathangc hei kumna, sw thau tuang e ai, kaikhunhmei nunc guay rui kenna thu, kaikhunhmei nunc guay ta ken salou ni de tiki thu ni, siangmei kahowmei kabang bi zayloumei sa ta Zingkhwan team ruina ata zay thaulou tuang the na salou ni the. Hei kumna, taw kara sa kumna album khat la patmei ganv khou hei syan ni padi padi gut le, na ken sa thena pi na kumna, syan gutmei kum kina kai relatives nunc ni, family nunc ni na ken pi ta, takumna response tii bo samei tei ni, kai viewers nunc kum share sw. Syan dui khaloumei rammei tei ni. Syan dui hei ni, naina ta bam, naina ta mak e tiki thu, gospel lu swanmei khou ni lat swna, preaching swna tat bammei rui, kaza khatna dina ni, na lu swna swanmei khou ni, kaikhunhmei guay rui ni kahaw, tiangna kahaw suina ni, abung kaniw guay rui ken, charynna khang support sw e, ai, akhang suang sini kaniw rui support tan tuang ni. Kumna, naimei makmei thay mak ge lu, gospel, lu hei sw swan ni sa tu kaniw rui masuang la raumei ta ni. Recording tat tu thaymei kumna kaniw rui taduang khuak khuaklouna, achai bungc kanu nang mani, aning kanu ruina taduanglou ni, aning kanu ni charynpui support dina si. Kumna ai sw dat zi ti da, tabang khwan si kaniw rui. Seidauna ta, zuna si sw dat rou he, sw dat rou he. Thaymei, dressing pu thaymei kum how si how gay. Kaniw ruina adjust swna, kumna kasiamhloumei tu. Kum swloumei paan, kaniw kum swloumei paan khou rui ai ni sei nganvna ni. Kum sw tamei nganvna, sei nganvna sa rui kumna ni. Sei nganvna kumna, swan tawna bam tuang e tu e, salou ni tu e. Ken nungaimei tu ni, ken tampui khat le kumna sw bammei thay sw samei ni. Kum thanmei ganv khou bam nu rui ni, tan mak si nupui bam di da, kanu sa ta, kum tat maklou ni. Kaniw ruina kum tat du kai mak ge, tatlou ni gaypui bam e, samei twn ta kum tatlou kum sw e. Na, asei pou, mi tuang gospel lu hei machuangna gangmei ni, asei mi tuang stage sw bammei, api ruina visit sw ta khou ni, namei tei album nam bammei ganv khou ni ni, api tuang neihlamei moment ham dat ni, happiest moment kummei ni, share swlou khou. Swan ta khou ni, album nam ta khou ni sa pa. Akhang tu ni, ryanramei hei, pangna ariumei sang ti da samei tu, kaikhunhmei guay tabui rui khra sa kakumna support ta lap timei tu ni. Ai rui zi mhai bam zi kaniw rui, kum sw mak lung the sw ting, kum sw mei bu mei nai, kum sw ta rui khou swlou kan the, ta kum tiam ni. Kumna support swna, kum swlou di khou thu, khang ryanramei tu, nai thuy mak khe kum neihlamei tuang rui gay the. Sa na ni kum prap sa rui kumna ni, khatna sa mak sini. Okay, kumna, api ruina sei pou lu swan gangmei ganv khou e, gospel lu na, gospel lu hamh makmei. Kai lu banhmei ni, romantic swmei lu kummei, lu babanhmei ken kum swloumei nai ka bo. Love song kummei ka so. Love song kummei. Love song hei ni, ai khat si swan mak ge na thu sa ngam mak ge. Ai ruina ni kahaw hakna swan ne, love song line khou gut ne, ta tuang thu hamh mak tuang ni. Kumna akaina khat ken interest na hakmei khat na tuang. Kumna condition khat khou swna sang di da, kanei kathumh kummei na thu swanlou e. Kanei khat kanei, kanei kathumh ke hi thu hilou e na si. Kumna kahaw rap makmei timei tu ni, kahaw rap ti makmei thu, mathangc swna takei ni mak ge ta, kumna condition khat swna kanei kathumh tu sw swanlou e na ni, kum khou rui kum nganvmei ni sw kan the, abung nunc rui ni phut ni na ni. Love song, gospel song nganvna love song khou kum gut bam nang e. Sw da rui thu twmei ta kum ken sa na ni. Ai rui kum kahawna sw tu mak ge na kum ai ni thek thina. Tabui kummei reason kummei kanai na cho samei tu love song kummei khou promote sw zi bammei ni. Samei ta ken salou. Kummei thu nai thu rap mak ge da. Kum ta ataw hei api hei tampi ni phang the sa tina ni. Kumna tampi phang ba ataw hei taw pou kum gospel lu hei suanna bam di hei namei tei thu thak ta samei tei ni. Suan bam di sa khang the. Samei tei ni. Ai ka miloumei sa khou ta ni, king gay man ni. Ai miloumei kaluangmei masei guay sa khou ni, kum kaikhunmei guay ke support sw dau dat tuang ni milou dat ti kia. Kumna support sw the akai kaikhun lui ke ni. Kumna suan bam tu, gospel suanmei ta khat sing kai tuang mei, thow kummei thu karapmei rui, nang kai pu rui nuh mak si, lum hian pak na si suan ta du, support de na karapmei rui kan sa lau. Kumna karapmei nunc rui ken support sw hak ding e, ram rui mei nunc ken ni. Kumna akhang swna thu, aphay kam hei nthuihmei, perfect phey kam the twna, ninglou laalou the, ai kamloumei kaluang hei ni, lam ha. Na akhou ai rui nguihmei sa khou ni, na ai tat bammei chaeng khou sei nganvna thinglou tuang makna, kailuang bam rui, kaikhun rui, kumna support swna sei khou support swna, swloumei tei ni. Ai rui ningmei tu kum. Kumna taw, lau na khou rui na ken, dai thaumei bam khou rui na ken support swlou, kum ke taw tu ni phangmei tang khou rui na ken, hei na ken support swlou ni. Gay de kumna pati, gay hei na ni, pi tuang sanmei ken pati ni sw e, kumna, kum bam khwan ken pi, samei tu, ataw tu housewife khat ken uai the, hamh tu kaikhun, tampi phang nung thina kaikhun tuang taanv dui, tu ti tuang puni, ni kumna, mi tuang life rui, kum tina, twna sw bammei ganv khou ni, swmei tuang life rui, tina comparison swlou khang ni. Khenamei hei gayna tu nai the. Twna khou rui kum sa khou cho. Ai rui asei athuan, ai rui kahawmei chaeng khou pu thaymei ni, ai rui kahawmei tei taanc para, sw para ngammei na ni twna khou thu. Taw khou ni support swna kumlou de sa ki cho. Meic rana, lungning khou rui sing katuakmei samei kha tu guang thina ni kum swmei samei kha, ramh guayna khou the ai rui ningmei na khou, swnuh mak ding thi ni, kakhanmei step khat, kanhei samei hei hian ku tuang di thina, kakhanmei sw hei ni, kum ra ba khou, ai rui ningmei ta sw parap, taanc parap, rap ngam mak khe, ngam di kan sw ni makmei tui ni, as ai taw kum bam tina, nuh mak ding thi ta, liau thi, twmei tu lungc key nimei tuang lungning swn katu rui gut gay kati sa pa ni. Kum bamna ai rui liau hakna kum bam khwan sini kaniw rui support sw kaluai dat datloupui paan khou rui na ni, asei nganvna kumna, gospel tuang lu lay khou ni, sa swanna kum sw tow bam tuang e twmei tei ai kasalou ni. Kumna, gay the kum ta, taw gospel lu ni kumna swanna ken taw hei pi ken phauna bam di ni, taw YouTube, social media khou Angela Dangmei sa rou ni ta luai dina ni pi kumna, zan ni ta hak bam de, kumna besides gospel lu swanmei na namna baihmei taanv ni, taanv bam khou samei tei ni, kumna share swlou khou. Ai taanv baihmei, taanv na sa khang mak khe ai thu, twna khou khou ni taanv hei hanna, taanv mak khe sa khang ti than thiak sa tei ni, kai khou bam, kum, abungc nunc daeng khou bam, kumna kaniw samei, tabui cho twmei ta piuna kum bam, na taw mi taanv da khou ni housewife twmei khou housewife ti the. Taanv kaniw ni hei kummei taanv ta nina de, hei kummei taanv ta mak nuh mak ge twmei tuang ni khat si mak ge ni, ai akai kaikhun ha, kumna housewife khou kumna, than thingna, na nungaina bam du twmei tuang phi bam khou ti bamlou the ta. Viewers nunc khou salou nimei samei tu, ai phauhna ni sa ngam mak ge, phauh ni phauh mak ge ni, swan gangmei ganv khou YouTube khou, tha thaumei ganv khou ken, comment hei gay makmei rapmei kummei ni ariu mak ge ni, kumpui paan khou rui na ken, asei nganvna swan nimei swn nai bam tuang e ni, interest naina ni, bam tuang e, kumna, support swmei samei hei kum kaluai dana sa dat pui ganv khou, atuang phungc pat heimei ganv kum lu ni, lu cassette album phungc pat heimei ganv kum lu, kazanc sa khang ni nai, ai thungc kulou nimei ni, aniw Chingkhwan team khou abungc Chengmei, abungc Pu, kaniw ti hei, lu nu kasiam dualouna ni kaman kati ni sa mak lu kasiam duanglou, record sin ta duanglou, kumna zay sui hakna zayloumei khang tei ni thunc ku hak the twna kumna salou ni pi tuang the viewers guayna ta ni thunc ku e samei thu, YouTube khou atuang lu howmei ganv khou ni gay gaymei la salouna support swlouna ni, swan gay gaymei swan pat dalo twna saloumei kumei nunc tu. Hei tei ni thunc ku hak the twna salou ni pi tuang the, ganv khatna zanc pan bam mak si ni viewers guayna ta thunc ku hak e twmei lat kum kaluai dana salou khang the. Kumna ka last na ni pi ruina compose loumei lu nunc tei ni, pi ruina kasa thay rui sa tu tina kazanc nunc tei ni kum salou khang. Ai compose swmei lu hei kazanc tat hak ramna ta ni sa ngam mak ge da tiki, nsei rui kahaw mhaimei samei sa khou ni ni, nsai tei thu chabuan guay le, tiki ni kum nsei rui kahawna tu, sa ramna kum swanna bam e, tiki, Srin ni Ravguangc nang ramzian hei twmei lu khat ke ni, hei tiki kum kahaw tu kahawna e, program kamei tei ta hei tei swanlou o, khamhmei swna swanlou tw tuang ni, reymei swna swanlou tw tuang ni kumna, sa gang ramei tuang khat ni nai namei lu ta ke ni, kumna, lu hei, ningtow makmei ke nai ti ta, mansei kahawmei lu the ni, kumna asei nganvna track neina ramna, king gay rammei na, gayna sa gangmei azu ke nai bam dina, kum ningtow tang makmei ni nai the. Ngai ri kum ta, pi de khat la khat thani namei ruina ni, taw taw hei project ni, taw lu hei pina compose lou rui kina, taanna bammei ni, release sw ta sw makmei. Kummei kan nai bo samei tei ni, share sa bo. Nai, kachei ni. Charuk chanei dou nai, ai rui compose swmei ni. Sw patmei charuk chanei dou nai bam e. Tiki tabui ganv khou sw dat puni cho twmei ta sa ngam mak ge de, tiki ai rui meic khang lu hi nimei ganv kummei tii guangmei khou tei ni, hi pat ravloumei kummei, kum hilou ramei tu. Kummei tuang nai bam e. Sa ta nai bam e sa puni. Kumna taw pi hei album khou nu gen padik nu nam gang ni, kumna nam gangmei ganv khou hei, syan dui tuang problem naimei zaeng rui ni, kasa ken nam mumei kummei ken nai kabo samei tei ni, kumna ken share sw. Mei kummei tuang thu khou thu mak ge samei thu, ai nam bammei hei ni meic rammei tuang kumna ni, gay hakna sw, gay hakna sw pat e twmei tuang ni mak tuang ni, kumna kai khou bungc rui sw bammei kakhou, bungc khou ni camera khat chumna tuang, camera kummei naimei twna ruina ni kaikhunc tuang memory khang kummei na kai, kaikhunc tuang ni, kumna nam bam tuang na dina ni, kummei tuang paisa sin dui tuang problem thu nai thuy mak ge sa khang the. Kumna taw pi tuang lu nunc hei ni kumna ken kinggoumei ganv guay kabah ken gay gaymei ken kumna riu gang e ni kumna pi ruina first compose loumei lu ni. Hei tei tabui tuang kabah cho kummei kina pi khou, pi tuang lungning khou tabui phauhna ni mi tuang lu hei hi nimei lungning tei nai katin tu samei rem kina kummei ganv khou cho samei tei ni kumna viewers nunc guay share sw. Atuang first compose lu hei ni, lu zanc rui thu Srin ni Ravguangc nang ramzian ha tw the. Kumna mi hei ai lu album tabui tabui khatsi kazauh pat mak khou di hei de, sw thau mak khou di hei. Lu khatsi sw thau mak khou ni hei lu hei hi hei liang tuang the, 2013 14 zing hei tu tu hilou tuang tina. Hilou himei hei, Ravguangc Srin ni nang ramzian hei samei hei ni. Aniu asei nganvna lungc guangmei lungc khou ni, gaymei khou launa, gaymei khou rana zaylouna sa khang the. Gaymei khou rana zaylouna panty rarih gaymei tiilou. Aniu thu paap panty lungmei zaeng khou ruina ni, paap azu talou bam khwan sini, asei nganvna zianlouna bammei tu. Hei ta ningtow tuang ni. Neih khat ai kum karhan cheng, mei lu ni karhan cheng hi kiu di the. Kang ning thuk tu gang tuang ni, Ravguangc ramzian hei sarin ding e, asei nganvna gayna panty gayna duangloumei hei, barei rui sa tang ngam mak ge, sarin e, Ravguangc nang ramzian hei sarin e, twna ai mei kakeng khat hi parau khou mathang mathang kumna hi kei dat katuang the. Hei tuang lungning chwn khou ruina ni hi katuang e. Lu ni kabah pei di gay na ni pi kumna. Kai, chulou kummei ni nai bam khwan de, di chumei nunc khat ke nai bam khwan ni kumna. Mi tuang tang na samei, charin na samei tuang lu tei ni pi matna viewers nunc guay kum tina share swlou khou. Srinei Ravguangc nang ramzian hei, paapmei ai ta asei nganvna zianlou e. Sa ngam lakmei ramrian rakhangclou e, hei tei anuan zaeng khou rui e. Ti tuang khwan hei melody ni nai hak e ni, kumna padi dai thuanc ku de kumna aniu program hei kumna luai khang sw di khou ni, pi kumna khammei swna kai viewers nunc guay khang ni, pi rina sei, mi tuang, aniu Chung and Chungs tuang guest na kanglou dum bammei khou ni, kai viewers nunc guay khang salou nimei la kang khat kanei nai sei tu kum salou khang na zang hai tuang the. Khammei khou viewers nunc khang salou nimei thu, taw kahowmei khou rui luaimei ganv interview zaucsuina zauclou kinglou bammei khang ta ni thuanc ku the, kumna guang dat nimei pheykamv azuh khou, gospel tuang lu lat sa suan key nimei azuh khou ni, gangtang makmei azuh nai bam khwan sini mi guay tei kuaklouna, gay ranmei gay suimei lu lat kei sa suan pat dat ngam khang, viewers guay ruina support sw kaluai dat pu o twna zang khuay e. Gay the kumna mi guayna asei kai tuang Miss Angela Dangmei tuang ni gospel singer ni kai tuang katuang interview kumna asei khang sang ta khou ruina ngalou the kumna katuang thei tang gang dat nimei ni lu azuh zuh ni project hei kumna tana ken bam e kumna release sw khang ni kum chamdana bam e hei tei ni mi guaymei na ruina karum ruina huayney ruina katuang kamei ruina plans louna bammei guay nunc hei success sw khang ni mi guaymei na ruina zaenghuayna kalum hei ruina bu khou na twna mi guaymei na pam khou kumna thay tuang the. Kumna asei khang sang ta khou ruina ngalou the program hei kumna mathang mathang ni katang khou ni kai program gay gaymei phungna guang ta ni asei khang sang ta mi guaymei na ta thuanc ku the.